Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 25 tarík Julai 2023, mongolbaror hóbor. Hóboror surki. Military Council ore dec bidecor somajor torfottí sip diya aró barái dibolla mutaliba goijjé Rohingyar horkot goróiya ókkole. Bangladecor Rohingya kemp ókkolot hifazotilla military lamaibálla báfer Interior Minister e. Amerikar Texasot Rohingya edde Borma Muslim somaj loi mulakat goijjé NUG hókumotor membar hodún. UNHCR e modot goijjé dé zonfoti saf sutura saman ókkol beser Ekkafor bor bazarot. Hóboror tofsil. Rohingya ókkolore Bormar doca sára wafes deférai dibolla UN ot mutaliba ókkol aró motta gora ói baade Bormar Military Council or uore sipsa barái dibolla Bangladecot asé dé Rohingyar babote horkot goróiya ókkole dec bidecor somajottí mutaliba goijjé. Rohingya ókkol izzot kodoror sáte woton wafes ói faribar halot toiyar goríbolla Military Council ore mutaliba goijjé dé Rohingya ókkol ar Bormat asé dé oinno hom abadi ókkolor insani hókor halotor babote faisala ekkán ei macor cúrut UN insani hókor Council ottí goijjé. Rohingya ókkol woton wafes óibat sóhulot óibolla dec bidecor somaje fottí torfottí, fottí dahottí Military Council or uore sipsap barái don sa buli Cox's Bazar elakat asé dé Rohingyar babote horkot goróiya Muhammad Ridwan Khan e hoiyé. Rohingya bekkún woton wafes óibar icca asé, ehónor halotot woton wafes óile Military Council e Rohingya ókkolore aró sibibo buliyó hoiyé. 2020 baade dec bidecor somajor modot homai félaiyé dé tolla Bangladecot asé dé Rohingya ókkolore modot dibolla bosóre 1200 million dollar hóros gora forer. Rohingya ókkol 2022 ot 3500 lóti hótara bicí asé dé doijja farai Malaysia de Indonesia zaibolla kucíc goijjé buliyó UNHCR or torfottí hoiyé. Yián óilde Arab News or report, Irrawaddy Times or torjuma. Bangladecot asé dé Rohingya kemp ókkolot adomabazi bori zaigói, ocánti óigiyoi dé halotore kabu goríbolla military lamaibar Bangladecor hókumote báfer buli Interior Minister Asaduzzaman Khan e hoiyé. Geille 18 tarikor din UN mission ot doóñr dé Bangladecor Interior Minister Asaduzzaman Khan loi mulakat goijjé dé ere Rohingya kemp ókkolot adomabazi bori zargói dé yiánor uore sinta gorér buli hoi zahér goijjé. Ar kemp ókkolor mazé hifazoti fouj ókkol asé dé uddá adomabazi kella bori zargói dé yiánor suwal ó goijjé. Ar Bangladecor hókumotor adikari ókkolor torfottí hifazoti niyom ozim borabor gorér né buli hoiyó saf sutura gorí suwal goijjé. Bangladecor Rohingya kemp ókkolot ódde adomabazi ókkolot mute Rohingya ókkol mara hoódde no, Bangladecor military edde Hawair foujor ofisar duizon ó moijjé buli UN or ofisarore Asaduzzaman Khan e hoiyé. Adomabazi halotore ót gorí mara dóra ódde iín hótom goríbolla hifazoti salahiyot barái der ar military ókkol ó toiyaror halotor mazé asé, zorurot foille military lamai dibo buliyó hoiyé. Endilla adomabazir asór Teknaf edde Ukiyar mazé asé dé Bangladecor gerami ókkolor uore yó óiye buli hoiyé. Rohingya kemp ókkolot military lamai dile APBn lamaibar agottí kempor halot cánti accíl dé endilla óibo. Ar Rohingya kemp ókkolot adomabazi ókkol ó homi zaibogói dé tolla Bangladecor hókumotor torfottí joldittí joldi military lamai dibolla Rohingyar torfottí aroz goijjé. Yián óilde BD News 24 report, The Arakan Express News or torjuma de moidanor report. Amerikar Texas elaka Houstonot Rohingya koum ókkol edde Bormar Muslim somaj loi mulakat goijjé dé awami mulakatot NUG hókumotor insani hókor naib wozir U Aung Kyaw Moe házir ói tokrir goijjé. Mulakat íbar mazé Budirangottí parliament member accíl dé jonab Abdur Razzak uruf U Shwe Maung ó házir óiye. Mulakati rosmi moukar mazé decór ittehadi hókumotor Rohingyar babote dostur wosulor babote 1982 gorí decóttar ain kanun hótom ya bodolibar mamela niyai amolot aníbar hamor uore NUG r wujud edde amol gora ókkolor babote, insani hókor babote, wozarar amol gorar halotor babote hátir ar saf sutura gorí buzái solla mocwara ókkol goijjé. Ín baade Neu Tolaiye mazé Rohingya ókkol hom abadi Bormar Musolman ókkolor sohuloti modot goráre cukuriya ada goijjé. Endilla musolsol dile jane jeddojehed gorí camil óile hásil goittó sadde furafuri insani hókore buniyad rakéde dimokresi nizam faibo de buli zor di hoiyé. Awami mulakati rosmi mok decór ittehadi hukumot insani hamdordi edde kuduroti doca ókkolor babote wozarar wozir Doktor Win Myint e bidec wozarar naib wozir U Mo Zaw U edde decór ittehadi hukumotor torfottí hotá hoiya U Kyaw Zaw yó házir óiye. Yián óilde NUG hukumot Ministry of Human Rights or report. Insani hamdordi mozin zonfoti saf suturalla dukkót foijjé de ítarare modot dedde UNHCR or toliya ókkol ekka for bor bazarot besedde ín dahá giyé. Bout dilla mamela ókkolor zoriya gór bar eri di oinno zaga ókkolot izzot kodor sára guzora goredde maincóre zonfoti saf sutura saman baade oinno deci fatila bason ókkol hambol ókkolo diyat táke. Endilla zonfoti saf sutura saman ókkolor bútore toliya yó camil asé, zin dukkót foijjé de ítara estemal goríbar moksod loi diyé de buli UNHCR or fúañti ham goijjé de Samaji Dayar torfottí hoiyé. UNHCR or marka asé de toliya ókkol ekka for bor bazarot cót cót besedde dahá giyé buli Western News ottí nize baze zai saiyé goi de ei mozin zahir goijjé. Toliya ín Arkanottí ekka for bazarot foóñse de endilla Rangoon edde Mandalay r edahattí yó magai beser buli duainna ókkole hoiyé. Ekka for oinno bazar ókkolor mazé yó UNHCR or marka asé de gezawala biskut ókkol, deci fatila ókkol, balti ókkol, hambol ókkol edde terfal ókkol besedde dahá giyé buli hoiyé. Gelle 5 bosór age yó Musolman ar Rohingya kemp ókkolor torfottí UN camil dec bidece modot goijjé de saman ókkol, kitab ókkol beccé de endilla lorai zoriya gór bar eri di zagói foijjé de oinno somajor torfottí yó endilla saman ókkol beccé de yián duainna zone hoiyé. Saman ín honó ítarattí besito mone hoódde no, guzora goríbolla tiañ foicár zorurot de etolla beccé de UN camil dec bidece hána kúrakolla modot gorédde íne nokula ar foribaror mazé manúice bicí sehétor hédmot talimó asé de etolla borái nofaré de yíanolla besa forer buli Debaing kempottí ekzone hoiyé. UN e modot goré de kúrak loi nokula de yíanolla oinno zoruroti saman ókkololla saman ín besa fore de buli Fattor Kilattí yó ekzone hoiyé. Yián óilde Western News or report. Voice of Rohingya hóborore toijjo di fúinna de yíanolla.